Woi, udah pada subscribe belum? Subscribe dong. Kalau belum subscribe, sombong amat. Sama Ryan. Dia tuh nggak suka sama HP kamu, cahayanya jelek. Di dalam. Di dalam. Dalam dalam. Nggak boleh sini. Kotor. Astagfirullah. Mana? Kok nggak ada gambarnya lagi? Oh iya. Oh enggak, emang enggak gitu. Jadi nanti kalau aku balik, Ya udah jangan. Yang cakep aja. nggak bisa ngeliat. Anu lagi anggora bulunya. Gatel. Tuh, udah apa Bang? Kalau ngomong yang serius. Lah Bang, emang apa sih? Gua gak kuat. Anggora. Baru ngembang juga ya. Apa sih abis itu gua lupa. Itu lo. Gue walaupun badan-badan begini juga gue punya pikiran. Gue gak mau main mata. Ngapa jadi gue ngomong? Jadinya gua habis. Yo, 1, 2, 3. Ya Allah, gua gak bisa kalau ngeliat muka abang nggak. Terus. Bang, saya mau serius ngomong Bang. Abang apa sih Bang akhir-akhir ini? Rambut. Udah, Action. Bang, saya mau ngomong Bang, serius. Abang apa sih Bang, akhir-akhir ini udah jarang banget pulang. Emang abang udah kagak betah apa di rumah? Lupa ya? Sama gue juga tadi lupa. Gantian, gak apa-apa. Yuk. 1, 2, 3. Bang, saya mau ngomong serius Bang. Muka gue kayaknya nggak ini banget. Ulang dulu. Bang. Dapat nyamuk rumah. Katanya gue suruh yang panjang dulu ngomong. Habis udah. Keluar, udah nggak pernah pulang. Itu lagi diulang-ulang ya. Gimana sih, Sekali Ki? lagi sekali. Emang apa Abang begadang mulu? Belum dibilang. Udah apa Bang? Jangan begitu mulu. Mana kemarin saya denger belum perawan dulu ya sama janda. Iya. Ya Allah udah. Cut. Siapa yang ngomong ini? Hah? Udah Abang jujur aja Bang. Jujur apa sih? Bingung gue sebenarnya Riz sama lu Riz. Lu mau cerai? Ayo silakan. Ya udah Bang talak dulu. Goblok. 1, 2, action. Tetangga pada ngomong, katanya Abang lagi main mata di pinggir jalan. Siapa yang ngomong sih? Oh no, Sintong. Lu bilang dulu yang jujur gitu. Enggak. 1, 2, action. Oh no, tetangga udah pada ngomongin kalau abang lagi main mata gitu ya. Oh ya lupa, sorry. Biarin aja saya sumpahin biar kantuk tertunggeng. Benar tapi gua. 1, 2, 3. No, baru buat dibilangin, dinasehatin. Bagian aja saya sumpahin biar kantuk tertunggeng. Ulang, ulang, ulang. Kamera roll action. No. Juru kan ngomongin ngomongin. Kamera roll action. No. Baru buat saya nasehatin. Bagian aja biar apa sih? Coba cari ketemu. Bagian gua sumpahin gitu ya. Gua aja ya, Pak. Gua apa saya? Biarin. Saya sumpahin saya. Kamera roll action. No. Baru buat dinasehatin, biarin aja saya sumpahin biar kantuk ketunggeng.